pimedad tunnid. Tere, hea ulmesõber! Sa hakkad kuulama õudus- ja ulmejutu vestmis podcasti Tumedad tunnid 66. osa. Mina olen saatejuht Priit Töövel. Täna jõuab teieni teine jutt, mis sai ette loetud Laager 18 õuduste õhtul. Eesti keelde tõlkis selle jutu Aiki Öövel. Ma loen teile Anton Schelleri õudusloo Kaevandusmuuseum. Nii, aga meie teise loo on inglise keelest eesti keelde tõlkinud Aiki Öövel. Selle looga mulle endale kohe seostus millegi pärast Kohtla-Nõmme kaevandusmuuseum. Olete käinud seal keegi? See on päris lahe koht, aga siin on natuke vanem kaevandus. Ja loo pealkirjaks ongi Kaevandusmuuseum, autoriks Anton Scheller. Ja need, kellel on lapsed, palun hoidke neid enda lähedal, okei? Ta heitis pilgu Änni poole. Uskuge mind, te ei taha teda seal all ära kaotada. Ei, ütlesin ma. Muidugi mitte. Just seda ma lootsingi kuulda. Giid pilgutas silma. Alla poole minnes hoidis Ann mu käest tugevalt kinni. Välja arvatud üks elektripirn otse meie peade kohal, näis maailm olevat tehtud metallrestidest ja šahtide tumedast kivist. Vähem kui 5 minutit hiljem seisime tohutu koopa sissepääsu juures, mis tundus olevat nagu omaette maailm. Kivihunnikud tundusid nagu väikesed mäed. Peegeldused nende vahel lasid aimata eri suurusega tiike. Kujutage ette, mida see poiss pidi tundma, kui ta siia sisse roomas ja selle kõik avastas. Giid vehkis rääkides kätega. Räägitakse, et ta põgenes oma vägivaldse isa eest või midagi taolist. Aga tõenäoliselt ta lihtsalt lollitas, nagu lapsed ikka teevad. Ta sisenes koopasse vist kuskil selle lae lähedal ja kukkus siis alla. Otse selle planeedi keskele. Ta osutas kahele punktile kambri kaugemas otsas. Mina isiklikult arvan, et see pidi olema seal. Seal on paar väikest tunnelit, mis näevad looduslikud välja. Kas me lähme sinna sisse? Küsis keegi rühmast. Ei, ütles giid. Liiga ohtlik. Me lähme vanadesse käikudesse, aga need pole sellest kaugel. Hakkasime kõndima mööda sisse tallatud rada, mille kivine pind oli aastate jooksul tuhandetest seda mööda kõndinud jalapaaridest siledaks kulunud. Kust kogu see valgus tuleb? Küsisin. Giid kehitas õlgu. Me ei ole päris kindlad. Osa neist on lambid, mis me nende ekskursioonide jaoks sisse ehitasime. Aga isegi kui me need välja lülitame, on ikkagi võimalik koopa sisemuses näha. Kui soovite, võin meie valguse välja minnes välja lülitada ja näete ise. Just enne seda, kui koletised pimeduses välja roomavad. Ann surus tugevamalt mu kätt. Palun ära lase neil, pappa, sosistas ta. Ma kardan. Me pidime kummardama, et siseneda esimesse tunnelisse. See oli külg tunnel, mille kaevurid olid kaevanud, kui põhitunnel oli kivivaringu tõttu sulgunud. Te peate võtma aega ja laskma selle endale kohale jõuda, ütles giid. Kui te vaatate tähelepanelikult, näete, et see tunnel on kaevatud mõlemalt poolt. Ta muigas ja osutas seinal oleva välja ulatuva osa suunas. Umbes siin pidid nad kohtuma. Kujutage ette, et olete all kaevanduses, kuulete mürinat ja kui pöördute tagasi, on teie ainus välja pääs sisse varisenud. Kõik, mis sul on, on paar õlilampi ja su kirka ning sa pead end välja raiuma, enne kui su enda valgus kustub. Ja sa pead lihtsalt lootma, et su semud teisel pool kaevavad samuti õiges suunas ja et te kohtute keskel. Aga nad teadsid, et teised kaevavad, et inimesed tulevad neid päästma.
Seda ei saa me kindlalt öelda. Giid kutsus meid käeviipega edasi, kuid Ann peatus, et katsuda seinas välja ulatuvad kivinukki ja ma ootasin koos temaga. Tema käsi minu käes. Aga need müürid on väga poorsed. Arvan, et nii tuleb siia ka valgus sisse. Mõnikord võib läbi seinte kuulda helisid, kuigi need on paar meetrit paksud. Siis võid nende vastu toetudes kuulda teisel pool hääli. Ann värises tema sõnade peale ja me kiirendasime tempot, et grupile järele jõuda. Selle koha kohta on palju lugusid. Giid noogutas oma sõnade saateks, näidates taskulambiga edasi. Minu lemmik on see, et sa ei tea kunagi, kas hääl, mida sa kuuled, on teise inimese hääl või selle koha vaimude oma, kes üritavad sind sügavamale sissepoole meelitada. Mahe kaja näis järgivad kõike, mida mees ütles. Me kõndisime edasi. Pikad meie hulgast pidid aegajalt kummarduma, et välditida madalat lage. Käikude seintes olid augud ja lõhed, millest iga üks pani mõtlema, kas see oli lihtsalt väike nurgake, mida kasutati materjalide hoidmiseks või istumiseks ja puhkamiseks, või oli see hoopis sisse pääs teise tunnelisse. Giid peatus aegajalt, et oodata rühma järele ja juhtida tähelepanu detailidele. Stalaktiidid siin, maagitükk seal ja aegajalt mõni õudne lugu kaevanduse süngest 200-aastasest ajaloost. Enamasti rääkis ta siiski ainult kahe noore poisiga, kes kõndisid gruppi eesotsas otse tema taga. Sageli peatus ta lühikeseks hetkeks, osutas mõne augu sisse, pobises paar sõna ja kui ees seisvad olid vaadanud, noogutas ta ja kõndis edasi. Ann tahtis rohkemat. Ta oli mängutujus, katsudes igat eri kujuga, suurusega ning eri värvi kivi. Talle meeldis katsuda siledaid, mis näisid olevat loomulikult lõhenenud. Ja talle meeldisid ka karedaid. Karedad, kui ma talle inimeste kätetöö jälgi näitasin. Aegajalt jäime maha ja ma pidin Anni edasi tõmbama, et me grupile järele jõuaksime. Peatusime taas suure koopa juures. See näeb natuke välja nagu esimene, aga ma luban teile, see on teine koobas. Giid naeratas. Või kui te mind ei usu, siis proovige jälgida, millises suunas me kõnnime. Grupist kostis üksikuid naeruturtsatusi. Tagasi hakkame nüüd minema mööda väiksemaid käike. Paljud neist ei ole täiskasvanute poolt tehtud ja ei ole seega täiskasvanute suurusele vastavad, nii et ma loodan, et keegi teist kinni ei jää, eks? Ta vaatas ringi ja seekord järgnes pisut valjem naer. Tegelikult, ütles ta, see on natuke mõru nali. Enamik väiksemaid tunneleid on tõesti laste poolt kaevatud. Ta pöördus Anni poole. Kui vana sa oled? Ann liikus mulle lähemale. 8, ütles ta. No olgu, sul on siis veel aastake aega. Ta naeratas. Enamik lapsi, kes siia alla saadeti, olid umbes 9 või 10. Ja kui nad said 15, ei mahtunud nad enam väikestesse käikudesse. Nii et nad pidid kaevamise asemel minema meeskonda, kes transportisid materjalid tagasi šahti. Ann hoidis jälle minust kinni, kuid giid hakkas kirjeldama kaevanduse logistikat ja ta kaotas peagi huvi. Ta kõndis kõrvale, vabastades end minu haardest, et korjata paar kivi. Üsna palju inimesi suri siin all. Giid nõjatus vastu seina. Enamasti siis, kui tunnel sisse vajus või midagi sellist. Aga vahel ka seetõttu, et mõni laps ronis liiga kaugele mõnes väiksemas käigus ja siis lihtsalt ei suutnud enam ronida tagasi. Kostis kõva klõpsatus ja hetkega muutus maailm pimedaks. Mõned inimesed karjusid. Ma kobasin Anni käejärele, kuid ei leidnud teda. Välja, ütles giid. Siis ta naeris. Järgnes veel üks klõps ja üks haaval süttesid tuled taas. Giid astus seinast sammu eemale ja tõi nähtavale lüliti.
Rühm naeris kergendatult. Ja ma vabanesin pingest, kui nägin Änni paar sammu eemal, pisarad silmis. Läksin teda kallistama. Vabandust, sosistasin. Ma ei teadnud, et nii juhtub. Hästi, ütles Kiid. Nagu näete, on ainult peamine koobas ise valgustatud. Aga nüüd, kui te kõik olete erksad, lähme tagasi välja. Pidage meeles, et nii oli enamikul kaevuritest siin all. Sageli olid nad tund või kaks või kolm üksi ja ainus asi, mis neile seltsiks oli, oli nende valgus. Ja kui see kustus ning nad ei suutnud seda uuesti südata, siis pidid nad leidma tee järgmise inimese juurde, kellel see veel põles. Me kõndisime läbi veelgi kitsamate tunnelite, mis hargnesid peaaegu lõpmatuseni igale poole, mõnikord isegi otse üles või kuhugi, mis tundus olevat otse alla. Seekord hoidis Ann ligi ja nii ka üle jäänud grupp. Meie kitsas käik, mis ei olnud isegi piisavalt suur, et kaks inimest saaksid hästi üksteisest mööduda ja mida valgustas ainult hämar elektrivalgus, mille ekskursiooni firma oli paigaldanud, hakkas aeglaselt valgenema. Lõpuks, pärast pikka käänakut, tuli taas nähtavale koopa valgus. Nüüd jõuame tagasi esimese koopa juurde, ütles Kiid. Kui me sinna jõuame, lülitan ma valguse umbes 5 minutiks välja. Lihtsalt selleks, et te saaksite imetleda, kui valge seal ka ilma elektrita on. On, olgu? Ta peatus ja surus end vastu seina, et laste gruppil endast mööduda, naeratades meile kõigile laialt. Ära karda, ütles ta Annile, kes oli kohe minu taga. See meeldib sulle väga, usu mind. Olime koopast veel mõne sammu kaugusel, kui tuled kustusid. Kurat, ütles hääl kusagil meie taga. Me kõndisime edasi koopa sissepääsu juurde, pimestatud sellest, kui ere seal oli võrreldes pimeda tunneliga, kust me tulime. Valgus lülitus tagasi sisse. Vabandust, hüüdis Kiid. See ei olnud mina, ma lülitan selle nüüd välja. Järgnes vali klikk ja alles pimeduses märkasin, et mu käsi oli tühi. Lähme koopasse, ütlesin ma. Astusin paar sammu ja kuulsin enda taga veel samme, mis kõndisid edasi. Tagasi pöörates nägin ainult musta. Ei mingeid kujusid, häguseid varje, mitte midagi. Ann? Ma peatusin. Ann? Ma pöördusin. Ann, tule palun. Astusin käed välja sirutatud paar sammu tagasi sinna, kus ta pidi olema ja kompasin. Soe keha. Hei, ütles naine. Mitte Ann. Naine surus end mööda. Ann? Ütlesin uuesti. Valjemini. Ann, kus sa oled? Ütle midagi. Aga ta ei öelnud sõnagi. Mitte ka siis, kui ma tema nime valjemini ütlesin. Karjusin seda. Mitte ka siis, kui valgus uuesti põlema läks. Mitte ka siis, kui tosin inimest karjus tema nime ja vaatas igasse auku ja lõhesse ja tunnelite sisse pääsudesse. Mitte ka siis, kui ma roomasin lähimasse külg tunnelisse, kuni ei saanud enam edasi liikuda, siis tagasi ja järgmisesse. Mitte ka siis, kui otsingu meeskonnad tulid eredate lampidega. Mitte ka siis, kui nad tõid otsingu koerad, kes näisid jooksvat ainult ringiratast. Ka siis mitte, kui me päev päeva järel tagasi läksime ja end läbi iga võimaliku augu ja prao pigistasime, et leida vaid üha uusi ja uusi käike. Mitte ka siis, kui otsingu koerad näisid päev päeva järel ainult suuremasse segadusse sattuvat, nii et nad haukusid seinte või madalate tiikide või avade suunas kõrgel koopa seintes, mille poole me siis tormasime, et leida jälle ainult uusi käike ja koopaid. Me teadsime, et see kaevandus on suur, ütles Kiid, aga siin on tunneleid palju rohkem, kui ma oleksin kunagi arvanud. Mitte ka päevade, nädala, kahe nädala jooksul.
Ja kogu selle aja, kus iganes ma aga poleks olnud, jooksnud, roomanud, roninud läbi nende tunnelite, oli mul alati tunne, et ta on lähedal. Et ma kuulsin tema häält, sosistamas mulle läbi seinte. Mõnikord arvasin end isegi teda naermas kuulvat. Oli jälle teisipäev. Siis oli möödas 3 nädalat. Mu naine oli mulle juba vihaselt ja pisarates karjunud, et mina olen see, kes ütleb meie väiksemale, et tema suur õde ei tule enam tagasi. Et ta oli mulle öelnud, et ma änni sinna alla kaasa ei võtaks. Et see kõik oli minu süü. Ma kuulsin, kuidas giidid seal all otsimise ajal arutasid, kuidas nad seda lugu müüma peaksid. Kas see peletaks turiste eemale või tooks neid hoopis rohkem sisse. Ja ma ei saanud teha midagi muud, kui minna iga päev sinna alla. Koos politsei või taksojuhi või giidiga või kes iganes oli nõus tulema, et karjuda tema nime ja joosta mööda neid käike, kuni arvasin, et kuulen tema häält ja surusin oma kõrva vastu seina, lihtsalt selleks, et kuulda mitte midagi muud peale oma hingamise. Vabatahtlikud olid juba ammu alla andnud. Nüüd ütlesid ka politsei ja giid, et asi on lootusetu. Et ta on ilmselt kuhugi sisse kukkunud, et edasi otsida on võimatu. Võib-olla on tõsi, et lootusest pole midagi hullemat, et see oleks mind hulluks ajanud. Ja siis ma istusin seal, nuttes, vaid mõne sammu kaugusel koopa sisse pääsust. Giid oli öelnud, et järgmisel päeval alustatakse ekskursioone uuesti. Ametivõimud on sellega nõus. Ta noogutas just kui naeratades. Ma saan aru, mis tunne see võib olla, aga teate, siin kandis pole palju töökohti. Nad ootasid, et ma tagasi koopasse tuleksin, et nad saaksid koju oma naiste õhtusöögi ja laste juurde tõtata. Peame varsti valguse välja lülitama, okei? Jah, ütlesin ma. Sa kuulsid? Jah, karjusin tagasi koopa poole. Aga ma ei olnud kaugeltki okei. Kusagil kuklas kuulsin jälle tema häält, mis sosistas, itsitas. Änn, sosistasin. Tema hääl oli jälle mu peas, nüüd juba kurb. See kõlas, nagu oleks ta öelnud, ma igatsen sind. Mina igatsen sind ka. Ära unusta mind, ütles ta. Ma püüan tagasi tulla. Siis kustus valgus, hääletult. Keegi karjus mulle, kas minuga on kõik korras. Ja ma nutsin. Papa? Tema hääl oli valjem. Papa, kus sa oled? Tõusin sirgemalt istukile. Änn? Midagi külma puutus mu nägu. Siis mähkis end ümber mu kaela. Käsi. Papa, kas sa oled sina? Ma tundsin teda pimeduses. Puudutasin tema särki, tema keha. Hän! Tõmbasin ta ligi, kallistasin teda, hoidsin teda. Ma igatsesin sind, ütles ta. Vabandust, ma kaotasin ajataju. Kus sa olid? Tõusin aeglaselt püsti, teda lahti laskmata, tõstsin ta üles. Ära pigista mind nii kõvasti, ütles ta. Ma lihtsalt mängisin teistega. Mis teistega? Kõndisin aeglaselt tagasi koopa poole. Teiste lastega, ütles ta. Hei, kas sul on kõik korras? Hüüdis keegi mu selja tagant. Tunnelisse paistis taskulambi kiir. Vaid sekundi murdosa jooksul langes valgus kahvatute nägude armeele otse meie ees. Ühe kükitava lapse käsi sirutas end änni jala poole. Ma karjusin.
Valgus süttis taas. Tunnel oli jälle tühi, kuid ma tormasin tagurpidi tagasi. Komistasin, kukkusin. Lamades maas, peas tuikav valu, tundsin ikka veel tema raskust enda peal. Jumal, ütles üks hääl, see on see tüdruk. Kui ma ärkasin, seisis ta juba seal, juuksed soengus ja naeratus näol. Mu naine istus voodi ääres. Nad leidsid meid mõlemaid teadvuseta. Minul oli kuklas haav, tüdruk oli külm ja liikumatu, kuid pärast paari tundi voodist ilgutite all olemist otsustas arst, et temaga on kõik korras. Kohalik meedia nimetas ta imetüdrukuks. Nad arvavad, et kõige tõenäolisem teooria juhtunust on, et ta kukkus ja mingi maagiline talveunelaadne seisund hoidis teda elus. Mina leidsin ta kuidagi pärast kõiki neid nädalaid üles ja tõmbasin välja. See seletab, miks ta ei mäleta midagi neist kolmest nädalast seal all. Ja nad arvavad, et see on lihtsalt minu peatrauma, mis hoiab saladuses seda, kuidas ma ta täpselt leidsin. Muidu ma ju lihtsalt osutaksin sellele augule, kust ma ta leidsin ja sellega oleks asi lõppenud. Isegi mu naine ei usu mu lugu ja Annile ei julge ma seda rääkida. Aga mida rohkem ma selle peale mõtlen, seda enam usun, et see peab olema tõsi. Lihtsalt ei ole muud seletust, kuidas ta ellu jäi või kuidas me võisime teda nii palju kordi mingis augus või lõhes mitte märgata. Ja isegi kui ta ei mäleta sellest midagi. Isegi kui ta ütleb, et on lihtsalt uudishimulik, kuidas kaevanduses kõik välja näeb. Ma lihtsalt ei suuda teisiti seletada, miks ta tahab tagasi kaevandusse minna. Ma arvan, et kui Ann ütles, et ta püüab tagasi tulla, ei rääkinud ta minuga. Selline lugu. See oli ka päris hea. Mulle meeldis. Vaiki tõlkja debüüt. Juhu. Ja ükskord ma alustasin ja siis Priit oli mulle andnud sellise loo, et pärast esimest lõiku ma ütlesin, äi, et mingi aasta hiljem umbes siis. Te kuulsite Anton Schelleri õuduslugu Kaevandusmuuseum. Õige peam loodame teieni paisata meie suure suvise järjejutu. Ainult veidikene läheb veel. Seniks jagage meid ikka oma sõprade ja vaenlastega ning võimalusel hakake meid toetama leheküljel patreon.com/tumedad tunnid. Kõhedate kuulmisteni!